Dameni debatana sumurung sian salu naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Kristus namarlas ni roha hamua kamang dot hamua kainang ruas dohot partohonan nang parhaladu ni hakapipi na rap marminggu nuaing dot hami di hakapipi piarajaon songoni manang tusude hamuna na mandohoti ulauta manobat tuhata di bona ni taonon sian inganan munabi marite na mandohoti secara online. Hata ni debata nanaing mamakulingi hita di tahun baru sada Januari 2024 ton imana tersurat di Parjamita tolu ayat sada saat rodi ayat 15 songono do tersurat di si martikibedo luhutna na tinopa martitibedo huhud nasa sakap-sakap di hasianganon martitibedo nasorang dohot namate namanuan dohot namangurati nasinuani na mamugangi dohot na pamalupon na mangalohai dohot na paulihon na tangis dohot na mekel na mangadungi dohot na manorton na mambolokon batu dohot ma papunguhon batu nama siuman dohot na madau sian nama siuman na mangalului dohot na mangago na mangaramoti dohot na mangabolokon na mangaribahi dohot na majarumi na mauhom buti dohot na marhatai na makaholongi dohot na makosom na marmusu dohot na mardema tung ahama parsaulion na hot tinggal di pangula marite sian ulaw na sadiri nungatung takas huida hangaluton na tinurpukon ni debata tujolma manusia asa marngalutan maritesian akai alai anggo ibana denggando salu nai dibahen ditiki halehetanna ditopahod dohuhut roha hanguluan saling leleng na tu bagasan roha nasida holan na sodapot jolmai sulikiton na jadian na jinadion ni debata sian mula-mula saat rodi ujung di bawah ini nungatung hutadda danga dong na dumenggan di nasida da na marlas ni roha dohot mambaen na dinggan saleleng di ngulunga. Salin aja ayat 12.
Di baini nungatung hutadda danga dong na dumenggan dinasida dana marlas niroha dohot na mambayan na dinggan saliling di ngoluna. Akup ni tahe manangis e jolma na mangan dohot na minum dohot marnida na dinggan marite sian ulona si lehon ni debatado nang i nungatung takas huboto luhut na binain ni debata ido na hot rodi sa liling na dang tarbain jolmai mana baitu si manang mangorui siya ni dibain debata pesongoni asa mabiar jolmai mida ibana mana ngahana masa nuaeng naundung masa doi jala manangah na masa sogot pe naundung masa doi di Nairobi ay diulahi debatado mangalului naung salpui ido sahatna. Asi ni rohani tu atta Yesus dot holong ni rohani debata ama dohot parsaoran ni to di porbadiaima namandongani hamu salutna akkadongan sahuria tapuji matuhatta ala dipatau ibana hita tolhas tu tahun naik baruon tahun 2024 tapasangat magwarna ala ni pandongan yonna dihita di tahun nasalpui tahun 2020 ai hamu kadongan dingo tamu do peraja mita di sada Januari 2020 na pabotohon tu hita na tung dok ma ado pan ni hajol maun di sadok portibion di tahun 2020 termasuk ruasnya KBP alat di doa ka ahli ujui na tahun 2020 adalah tahun gelap, tahun krisis multi krisis ekonomi. Jala alani tahala sotik kini ala tado nape songoni nanaing masa 2020 debatado na patao kita mamulusi. Jalan nunga taida di tahun 2020 di tonga-tonga ni bangsota masa akaporang di Ukraina masa tong porang di Palestina alai di tonga-tonga ni bangsota terjadi kedamaian. Nak peadong ketegangan alai di bagasan hadameon do bangsota. Jala alani ekonomi ni bangsota dang tuat sian 5% pertumbuhanna 5 nako 5,2 5,3 jalalani dangadong nanggo sada rakyat di Indonesia na mate atur aparon balik sa bodo pehita membangun ngulu-nguluta alani do ikon tapasangap tuhatai sudah hita ruasnya KBP ala didongani bana dohita di tahun 2020 tutu tak sude ruasta sukses menghadapi tahun ekonomi sulit 2020 adong dotong nasodapotan kariju dope adong dope naso lulus dope adong dope naso marianakon nakpe dung mardongan saripe adong dope akar ruasta naso marhasohotan nakpe naung diasi holi ibana sadiri do diasi holi natorasna nangopungna godang dope aka sita-sita ni ruasta di sado akabipe naso tardung kita dope alai dibona ni taonon dinggado tapasangap tuhatai ala sonima padungan yonna tuhita hamu kadongan
Alanima luasamu mau mengatasnamakan sude partohonan gotiki sude parhalado ni huriata na partohonan songoni manang sude parhaladota na so partohonan di bona ni taunon di bagasan las ni roha pasahat Tuhamu saluna. Selamat tahun baru nami Tuhamu, selamat tahun baru ma diamu saluna. Bereng nang pardopahamu na berbeda do tu pardopahan nabudari ate ala urang mudum. Nah, ala martangiang 2 jom 3 jom di bagas tabi. Au nabudari permisi se keluarga. Ala marjamito marsugut tibu mau mudum daniku. Jala duke heau nak kinjamonomi sandu biau marlange tu air suda natar beritai alani nak pe lu jahamu moluau bui duga jang jami takon aladang lu jau ati hamu kadongan ruas ni pamatang ni Kristus na hinaholongan nunga jot tabigi parjamita tului tarlumobi ayat sada tu ayat 10 jaladang sahat ayat 10 sada tu 15 jujut jalalani dina hurimang rimangi majaha ayat sada tu ayat 10 adong dosada pangodolan naso apit adong dosada pangodolan ni ayat sada tu ayat 10 naso marudut tu ayat 10 sada tu ayat 15 ala dido martikido sude martitiro sude olo do na porsea di portibion olo do adong ruas ni huria ni Kristus di portibion nagabe so olo mulaulaon atong salpu do tong nasalpu do wasa pola pinapungu na record aso nalabuano ni tuha matean wasa pola dengan binain keluarga ni baon asa dengan dicapai cita-cita ni anak konon ai marti dirusuri adong pangondolion nasonguni alani ba song dia ngulukun wae ya songoni do dak pola gabi adong pesimisme di tonga-tonga ni ngolu ni naporsiai HP maralo doon tu pangajarion ni HKBP na marharoroan sian pangajarion ni Apostel Paulus jalana di paheba-heba pangajarion ni Martin Luther na mandok ala nunga ditobus debata hita ala nunga macerga hita di jolo ni debata pola anakna nasasadai di pelehon pola ibana sadiri gabe parmahata na dinggan pola ibana sadiri na manari-narion ngoluta mamukasian bortian ni dainang satu na moding sotung pasip hita ido pangajarion ni HKBP ala ini no mulo dingot tamu dina maka tidak kaporsiau kamu akadongan sada tangiang pasu-pasu ni sikat ni Kristus ima didongani debatamamu maralon nasa najat di pargogoi debatamamu mangulahon nasana dinggan ala ni pangodolion na parjolo na kin na mandok atau lema mati tidur sude molo adok pedongan na sukses ya gabe naik pangkat di mana jala molo pebisnis di mana dinggan utungna jala molo PNS di mana bui mana gabe eselon tingkat 2 tingkat sada molo adong di mana
tentara do polisi boy jenderal bintang sada bintang 2 bintang 3 molo diban ide banai atau lemak martiti do sude asa tokkit dui gabe olo adong mandok songoni martiti do sude ima mo kadongan molo pangarimang-rimang nyota merojahan holan tu ayat sada tu ayat 10 ulaku majo ayat sada tole mak tapai ida mak satu kidui salpu do ya non songon sorani padati do ngulini jolmai di Portivion songon natar surat di Parjamita tului tersoni mata do marti tibedo sude adong tiki tubuh adong tiki mate adong tiki mambugangi adong tiki pamalupon adong tiki mangalohai adong tiki paulion adong tiki tangis adong tiki mekel adong tiki mangadungi adong tiki manortor adong tiki mangambolokon adong tiki papunguhon adong tiki masuman adong tiki madausian nama suman susah dong ulmu teh molodang boy masyumam be suami istri itu kan boy sabagas alai dang masyumam be ade masih dangguran adong tiki mangalului adong tiki mangago adong tiki mangaramoti adong tiki mambolokon adong tiki mangaribahi adong tiki mauhom adong tiki makatai adong tiki makaholongi adong mamusui adong mardemak tole mak ndak pola molo songoni pangajari otak gabe orang-orang yang pesimis, orang-orang yang tidak pekerja keras, pekerja cerdas. Beruasnya KBP molo songoni pemahaman nak bahado yang mau kadongan. Molo laiba tu bagas niaka ruas nihuria ado ngakana menganggur sekian lama gabi masih gatung tunatorasna dangolo mangula terus dilapo tole mah martik gitu sudi gabi adong pemahaman songoni molo holan ayat sada tu ayat 10 jamita sadarion alai tapuji di bata ala jamita sadarion dang itakni ayat 10 fakta doi di Papua parjamita marite hata naon hata bisunon fakta di guari alai dang sai bana itakni fakta sahat doi bana tu ayat 10 sada tu ayat 10:5 hamu kadongan ayat 10 sada 10:5 marojahan tu sido topi ni jamitata sadarion na marojahan tu ayat 10 sada sonoma di sini do alai anggo ibana denggando salu nai dibahen ditiki haletanna ada ni do nyon hamu kadongan na boy masa do mu bau batikion jala tiki masa tiki na mu bau boy hita terpukul boy hita merasa gale boy hita merasa putus asa boy isa merasa aise mawon dangol nai ngolukon alani perubahan-perubahan ni nasohoti alai Roma parjamita nama carikot tu hita yala dos tuna sinuarahon ni para lado nakin amang situa nakin si matu banget amangon aduh amang tahun ini kita punya tantangan tapi tantangan akan kita roba menjadi peluang ni namang ido nama cerikot ojahan naima hatani de batasan darion naman dok alayang ko ibana dengan dosa lu nai dibahen ditiki haletan kamu kadongan nabu ido di tahun 2007 nabu ido di tahun adorakso 2020 2022 2021 satu budi naboi do hamu kadongan hira parir di lalangulum hira sogodang peluang-peluang di ngulum hira gagal aka usaham hira sok sukses nah tinujum
Boy do masa isudi, boy do masa isudi. Alai hata ni debatan wang mandok. Na boy do pakeon ni debatai. Ditiki haletan na mambain tu na denggan. Oma bohalta di tahun yang baru. Mungkin saudara-saudaraku pada tahun 2023 engkau sudah tamat sarjana dan engkau mencari kerja, tidak ketemu-ketemu. Mungkin engkau memiliki usaha yang kecil dan engkau mau mengembangkannya, tapi ketimbang berkembang jatuh. Bisa saja engkau mencita-citakan ngadong naneng dong aku HP itinggal lo mau. Bisa saja bermacam-macam terjadi dalam hidupmu sebelumnya, tetapi pada hari ini firman Tuhan mengatakan, dan odo natabu gabiaka napor saya di debatai naso denggani boy do baenon ni debata gabi dinggan dingulung. Naso denggani boy do baenon ni debata dingulung gabi dinggan. Mungkin do ditiki ngolum tiki mangolu do peho patu paun nai alai boy do tong dung modik peho di patu pa debata tu poparamu na denggani omma bagas ni hapor sioni parjamidai tu debata tai ala debata tai debata pargogu na suatu dosanya itu gari pabakit Kristus nong mate boy gari manopa sien naswadong boy ima hagugun ni debata na ta haposi ima sada mo kadongan nian ngasiduk kamu teh di bagas munabe na budari mangari mangi ngasiduk teh alai mungkin sebelum mula akka peparan arong go betong kesempatan ade arong go kesempatan sebelum borhak be nasida dengan doon tadok tudirita nang tudiri ni aka natatadda poparata bereta iana kota pauputa ingot amangda ingot inangda molo tupe di tahun 2020 songon na maol songon na acit di dalao boy do dibain debatai gabe dengan tungulung alai pursnya gabe piau jala aladang padita reso tahu jala dang padita huria manang pospel ala ipurus tahu songone purus mau joau mangalapati ayat 10 sadai ala yang goibana denggat do salu nai dibayan ditiki hale tanah uwari majoda tulu. Na boy donoku songon epurusnya KBP tuhita HKBP hasisitong ni hatanaw na parjolo ima sanga do hampir 1 abad 30 tahun 40 tahun adong nasodenggan di HKBP sangat dia mai dang sari sadok HKBP tuaka pangulana naung sudah gugu naung pensiun apa ngai pilih unibana nguluna 40 tahun 35 tahun tu sadok HKBP adong do pensiunata Nyonya Eporus Justin Sihombing nama ngulai bana 20 tahun songon Eporus ni HKBP mambuan HKBP itu huria na misioner alai hea mau makatatai dot inang natudo na dorak somoding imana modding umurna 102 tahun usukum mainangi sedia do hepeng pensiunmu inang 5 tahun 2010 sih ada
100.000 padita namin 100.000. Adong dope nasing nai, sedia uang pensiunmu 50.000 sebulan. Pasi aik pedang tu. Alai bui masa songoni hama kerongan di tonga-tonga ni huria ni Kristus nabal gaon naso denggani dang denggani dihita nang di debata marutang maha kabibi 144,7 miliar tuna sida dang denggan alai Roma debata mamuka 2020 sada tu 2022 naso denggani gabi denggan di bana ima gabi termotivasi mas sudah KBP ikon tahu bayi ikon tagarar ikon tapapungu punguma Desember 2022 nasai godang di bagasan danggo 2 tahun ima sada alani moloro au paju pengau do akap pensiunata sone purusta mewakili ta isiuk purusi mole ate dai purus na mingau jalo nasaon sekaligus atau 250 juta di jalo sekaligus itabung imana mai bui mamar bungai gabi adong pakeonna ganup bulan isiuk akap pensiunan nai hita KBP di sobat tu hatai ai boy do ape di debata naso denggani gabe motivasi mambain tuna dinggan imas ada contoh sebagai HKBP iko porsiado hamuan non dung jami tahun nah molotuk pe adong naso dinggan di tonga-tonga ni ngolumu salelengon tatap hatana mando boy do di bani bana gabe dinggan napa 2 tahun ima nasai jut ujami tahun sianon alai mace dingganon apit songon jamita di hita KBP mamuka dung manjunjung baringinna HKBP sada sia 40 sahatu tahun 2022 saya tahun mai deh awdang para matematik tang torato poeto ngalange wide itu kamu sada sia 40 sampai tu 2022 HKBP dang sadaro pe mamikir hon narikot diulaun nitu hata di sado HKBP lokal do masing-masing lokal alanima molo 19 songone porus takulana udah porus sebelumna akapartohonan tu sada huria dido akaparala do sorry porus nami dang terbaik kami menjalu aiso terbala joy hami nasida ima aka huria na met tarlu mobi di tapanuli rayaon bona pasogit ni hak Kristenon Batak sianon do borhat hak Kristenon Batak tu saddo Indonesia on alai di soddo dang adong tuk partonan dia ka huria na met alani marpek peng mah huria na meti pabaling sabungan ni piarajaon ade pigate sabungan ni piarajaon do te na sitaka de basali salimaro tu si padita ipe molo burju paditai ba molo moding ruasi disi basi tua itu suruh paditai ai sorong tikina ala hurang partohonata tatongos tusi gabe marpek peng ma tepang ma anggo di Jakarta boy sada huria tong pitu paditana pitu hape di Tapanuli Rayaon hola sada do paditana hape arong 10 huriana dang denggani dido tuhatai
HP nga berlangsungi gabe gorang mapangiburuon di tonga-tonga niya kapar tohonan gorang pangiburuon saksi kola dohami sap majalo tohonan dohami dosdo torok niya nakon nami dosdo pistar nami dosdo leleng nami marsiajar do praktek alai bahasa ibana nasaon di jalo au nasaon lah mengurus keluargaku tidak baik alai Roma hatani debata di bahen debata doi naso dinggani gawe dinggan marhitena mamuka sada Januari tahun 2020 nunga tapatupa sentralisasi Parebengon huria sude rade mangalehon 55% sian pelean na pinasahat ni ruas itu debata laho manarihon sadok HKBP dakolan huriane jalan ngamardalan satahun alani nung ngamarlas niroha hamu kadongan akadongaku partohonani mangula dinganan nasi debe di huta-huta paibana dia dengan sukacita mengabarkan kabar baik melayani ala sudeha KBP manarion sudeha KBP manarion jalan perpudi marutang ma HKBP pak korhon ni sentralisasi para bengonon naung disarihon HKBP sudah partohonan marutang ma HKBP 10 miliar laho pajongjong sopo marpikir di Jakarta ujung mar ulang tahun 150 tahun HKBP tahun 2010 sada 2012 di pajongjong sopo marpikir walu tingkat di Jakarta dengan tujuan asadong nian inganan nina poso bulung marpikir marsaor dilatih gawe pemikir-pemikir nadenggan di Indonesia on jala di sana tiki boy epur serotu si boy pajupang doh aka pejabat-pejabat tinggi negara Indonesia untuk berbicara tentang masalah-masalah bangsa alaina tapapungu ujui sapeltek do siasat doa gawe marutang ma pembanguni 23 miliar ma utangna uji mamuka 2012 sahat tu 2022 danga dong nanggo sapeser tagaran alani dipakai di batama nasodenggani di ujung ni tahunon hamu kadongan 2 minggu do 2 minggu tabai ma ulaon mangululi dana 2 minggu punguma 6,2 miliar HP na talului 5,2 miliar buasa sudah partohonan naung tasarihon ngoluna parsi dohot hampir 3.000 partohonan dohot manumpai sebelumna maol hiat doha mau kedongan molonido tupat dita mate dong ataba gararjo tupat lihat paditamu jangan dong 50% manggarap alain waing hampir 3.000 sian 3.500 partohonan ya KBP dohot manupai alani sidung di dalam 2 minggu omma hasil setong niatan ni debata nabui do nasodinggani dipakai debata ditiki haleton na gabe tinggal alani Maria iya pasatot tamayan non gararota mau taktai asa sopo marti kiri HKBP ma mengurusi asa bui pamasota tu sentralisasi Parebengon akan nama make sopo marti kiri nanuaing posisinya di top ini jalan tol Mamacai Jonok ima sadenai yang dilakukan oleh Tuhan yang tidak baik dipakainya menjadi motivasi bagi kita HKBP sekarang untuk melakukannya. Apa yang tidak mungkin sebelumnya di HKBP masih mungkin dan sudah terjadi. Tutu ono puluh pitu persen dope capaian ni sentralisasi Parebengon ikon 80% nian asa sudah boy tagaran alai ala PC dope
sentralisasi pada pengonon ono puluh itu persepe ngai bati orang mungkin pc na bari tubuh nga ikor boy mari kadate madabu dupi itobboman ala imah mo kadongan hasistong nion sone porus ni uri atau molo pa ditareso anon gurang gorai goarian non ate aka contoh-contoh ningulu ni ruasna nasongono kian gabe songonon jala sada isarana asing ima amo kadongan upamana doda ba songon dia na tua-tua ta amang Luhut Binsar Panjaitan tiki marsai te bana tanggal 7 Oktober ikon di Bahabang tu Singapura asabui diuduti pengobation umatuk duenggan kondisi 2 bulan nasida marsahid mula mas tanggal 10 sada Desemberi ngahumi pas ngadenggang ngabui mangula kondisi nasodenggani dipakai debata pabakit helana gabi Jenderal Bintang 4 gabi kepala staf angkatan darat dung leleng situ tu dangadong sientong atau ngani ruasnya gabi kepala staf angkatan darat Republik Indonesia alai dipakai di bata nasodenggani ditikini amang Luhut di sita-sita ni mana do gabi kasat alai dak kiamat terjadi alai masa itu helana asaham wa kadongan di bona ni tahun baruon ido sitio pomu molobor hate ho tuhu tanasing mangulau-ulau mandundung sita-sita ingot molotung adong pekana sodenggan di sejarah ningolum ingot boy do dipakai di bata patupa na denggan di ngolum buasa ikut ada isehita ruasnya KBPON ala ruasnya KBPON nunga gabe bangsoni di bata nunga gabe di tobu sibana nunga gabe na pinar mahanna kita adalah special people the people of God karena itu Allah kita itu tidak akan membiarkan kita dia akan melakukan yang baik dan malah yang tidak baik bisa dirubahnya menjadi baik untuk hidupmu jadi nggak doon tiopota haposata di tonga-tonga ni nguluta aku secara pribadi nggak sejuti isom muse pas keluarga besar ni poparan dia muku opusi benget kalau muse martang yang kami na budari dohot poparan ni opusi Bram imasima tuaku parsi bolon mulu bere kami itu budi adong do peristiwa-peristiwa yang tidak baik tetapi Tuhan telah merubahnya menjadi baik bagi kami semua awas dorwaku di keluarga munabe tongdo idom munai ala udok nakin ngamar langi au nakin jadi gurang dobe tenaga ku ade namar jemi tahun nabar julu ngada apa ade ale dak sidung gobe jemi tahun ala di bona tahun epurus yang energetis sudah tidur dengan baik sudah marlange boy bete ala hatana adong dope sadanari ada yang negatif Tuhan bertindak tapi ada satu lagi yang diharapkan oleh firman Tuhan dari kita yaitu dido nakin di ayat 10 sadai ayat 12 di baheni nunga hutada danga dong na dumenggan di nasida dana marlas niroha dohot namambayan na denggan saliling ngoluna walaupun tadi berubah-ubah hikmat dari firman Tuhan mengatakan jangan kau sedih karena itu jangan kesedihan menenggelamkanmu jangan kesedihan membuat kamu menjadi orang-orang yang tergantung kepada banyak orang tidak
ikon Roma marlas ni roha mam. Mulai tema di badida resota de padida pasaribu acara na pinarade ni padidai na tuari marlas ni roha mamu idu na berjulu alana padida nami awalani ditiki siamek metoku gudang na lungun muradau tangis muradau terharu alai Roma hatana mandok tuau na budari dok dora tuakai toku laiku deh marlas ni roha. Mengapa ini perlu teman-teman, saudara-saudaraku, warga KBP di pertikian nadido amang situanakin penuh tantangan. Tidak ada jalan lain bagi kita untuk tangguh menembus badai kecuali kita memiliki sukacita di dalam hati kita, sukacita di dalam pikiran kita. Dan sukacita kita itu bukan karena kita sekarang sudah memiliki banyak hal dari segi materi. Sukacita kita itu didasarkan kepada apa yang Tuhan janjikan kepada kita, bahwa Dia bisa merubah yang tidak baik menjadi baik. Main husukum mawa Tuhan musudia karuasnya KBP. Memang tiki mangarato ho sian bona pasogiton di bagasan ilu-ilu doh mangarato. Ate tangi yang ibe anggo sapu tangan isa ada dang tuk ujui ujui dang tisu sapu tangan dua deh sada sapu tangan ni dang stuk ala ni godang ni iluta martang yang tari ilu jala ala ni tari ilu hamu kadongan ulo do di pangaratoan ilui terus memang gohi tak jala edet na tahalongi ede na mambek kita tarilu itu teh itu kan laku do aka artista ala jago-jago na sida mambain ede na mambek kita tangis tunga tangis ingo tamu do sada ede taringotu sada boru yeso anak naik komula tuhuta holan sinambor mina mainang na bui wida tiki mate ho nang buyau mulak ina kan ai nang mekeliani ba molo binereng binegede ay tordo mai ba tari ilu adong go sada parede na jago bur siregar nasai di Pangido amang syukur na baban di Jakarta molo naeng adong acara di Pangido mon jadi latiki akalahi adong go masa interval latihan non Ibangido memana marede yedde homma edde na lungu non tikki mekkeli sude do ngano no lati yedde oni mana toroidu ade hamu amang do inang lo modo ram mabigi edde na paro tangis itu kan au na jolo tikki lu baringin calo padita si bolon marangkok matongau dan adong mas sepeda motor au memardal 42 pertangyangan tu huta ni ruasta di huta bagasan sone alai tikimar angko tiba binege ma edde sina diputar holan edde na mambain roiba tari luilu hamu kadongan na di huta do na di pangaratoan unang talosi buasa lasni rohatai dang alani kondisita alay ala debata naung manjako kita nunga tardidi hita tu bagasan goar ni debata ama anak doktor di Purbadia nunga akan atar goar si tean hangoluan sogo hita nunga akan pinar mahanna hita di ngolu taon memang dang mamora atau pita alai dak pola mate hita alani atura paron alani suat tentu bagasa dirim lasni roha asa bui manian tagat tia teh padohan ni halak malu binereng halak batahon buhina keras itu teh keras buhina keras sekali bui manian tagabung teh keras tapi juga ada senyumnya ada kegantengannya dari itu soni puruson keras don alai bui senyum ade bui lomor wani ruas
mau duduk sidung marjami itu ba poros nami margo barjuita ala tik margo bari mana tong bega buh ini poros nape keras do dang boy mere ton ola pinarua reska dang boy gatibi itu keras do itu. Jadi keras bisa, tapi masukkan juga lah sukacita itu supaya wajahmu juga penuh kecantikan, wajahmu juga penuh kegantengan yang menawan itu tuh. Nanti Sony udah nang asian kegantengan na menawan. Ingat dua tiki baru rode bebas yang Inggris tori berekuau tor lasroam alamar misi ya debiwa. Mekel Lasni Roha, tolong, memang berita-berita di Portibion Pak Boahon tuita goda kian na mambain lungun roata jala na tuari na budari duk sidu kami martangiang hujah berita sian Dewan Gereja Sedunia ala ruas ni Komite Sentral Dewan Gereja Sedunia saya ditongos doa berita na lungun sian Palestina bahasa lungun Palestina memang mate do hala Israel dibaen Hamas di tanggal 7 Oktober 1.200 hala alai dung diserang Israel Gaza inganan ni Hamas nunga 21.200 hala nang mate 150.000 halak Palestina ikon mengungsi dana nasida hampir 1.000 halak nunga mate di bayi porangi Gazai ngagabe reruntuhan dak kiado pe huwer di ngoluku reruntuhan songoni tiki di Jerman na rohala Jerman mando di tiki perang dunia kedua talu Jerman ono 10% Jerman runtuh alai huwereng reruntuhan ni danga dong dope songon buruk nih reruntuhan di Gaza nuaeng nah di Jerman nih sedih mau kan sedih do kan ayo dong ruas ni Lutheran World Federation di Palestina dong ata HKBP adalah warga gereja Luther sedunia adong dong ata di sini di Palestina ini mate nasida sohoni buti membainau marsak alai hatan itu hatan waeng mandok hidupan akan nakina dong tiki porang adong tiki mardemak molo masai hatan itu hatan mandok sotung dibuat akka peristiwa-peristiwa yang menjadikan itu Lasni Rohasian Roham sotung dibuat molo modding amata sotung dibuat Lasni Rohai. Memang kita harus berduka, tapi jangan bertahun-tahun berduka. Harus masuk juga Lasni Rohai. Baru bepar pudi. Lasni Rohai ma mangojar hita. Oma di ayat na pasap 12 honitong. Di bayani nunga tunggu tada danga dong na dumingga di nasida nama Lasni Roha dohot nama bahen na denggan saleleng di ngoluna mambahen na denggan saleleng di ngoluna hamu kadong aku jojo dohita marpikir na denggani ikon top ikon macam hebat ikon terberita baru pena denggan dan saat kita tu namando di bagas tape na denggan do molo olo amai manuci piring itu kan terlas roani nang ubereng ala dijabu horwa dang olo amatai manuci piring holan na hudul bajoy nang kopi bajoy nang tesi ngarota mueku alai duk sidung mangan nasida dang olo ibana ro manuci piringi asasongon na morulo jani memang dijabu soni dua te inang hasian tiki memuka poso ini cuci do apalagi tiki di Eropa hami sinangahod doi sorong di Eropa pangurupi kan malah di hitawon adong pangurupi
Molo hisada dong menyuruh doi nangon dibuktihon yang kecil yang kita lakukan nadenggani tu dongata itu adalah tindakan seorang yang mengenal Tuhan dengan baik. Budore bagaja kamu te nadinggan ditikin memet. Aulas roha di keluarga nami adok sada ama inatai kare jotong. Bagaimana do mengurus bayon, mengalap lantai, mengalap aduh warnion, ingus aduh, momona dilap, bagus bah, bagus. Ido nadinggani, asaboi nyonyam istrim, fokus mengula. Alaya dong gotong sada siya anggota namion, hea sanga, ngaluja inatai, imana santai saja terus. Alay na budari ngai pudai akang buruna unang beda ubah main dinggam dibain. Tidak hanya yang kecil, yang besar, tapi yang kecil. Jangan seperti saya misalnya ngodinggan hubain dia ke bibina balga HP dijabuk kuda kubain na met isarana molohehe iba tor adong do peluang ni haul majo inangon atto ido na met di ni haul alas jok ni haul molodang ni haul sona soyaul beau ati itu yang kecil-kecil bisa, tetapi yang besar juga tanggung jawab yang diberikan Tuhan kepadamu bain sadenggan-denggana dakolan tu dong atas saripe dakolan tu huriata dakolan tu sadok halak Kristen bata alai dohot do tu huria nasing dohot do tu naso porsea di tuata Yesus Kristus alanido taunon HKBP memiliki tema pelayanan yang baru, yaitu HKBP berdasarkan Matius 5 ayat 5 proaktif melakukan yang baik untuk semua, melakukan yang baik bukan hanya untuk sesama orang Kristen, tetapi juga sesama umat manusia. Bukan saja sesama orang yang non difabel, tetapi juga terhadap bersama dengan kaum difabel. Tidak hanya di antara sesama manusia, tetapi juga antara sesama manusia dengan ciptaan lainnya. Kita harus melakukan yang baik terhadap alam. Jangan kita tebangi, tapi tidak kita tanam secepatnya, agar tidak terjadi banjir-banjir bandang di Tapanuli Raya ini, seperti di Bakara, seperti di Samosir, Sihotang, dan akan banyak lagi datang kalau kita tidak melakukan yang baik terhadap sesama ciptaan, unakolan terhadap sesama manusia. Alani mau kadongan ngamang aradi HKBP di ujung ni tahun nasalpu memuka September 1 Desember di Oikumene yang inklusif. Lasro aku paboto aku doi jala usurak doi di jamitan ye porus nadong di almanatai adong tolu opat peristiwa yang sangat luar biasa yang terjadi di HKBP yang sebelumnya tidak pernah terjadi. Yang pertama adalah sudah terpilih dari seluruh pendeta HKBP satu orang menjadi sekretaris jenderal United Evangelical Mission. Sekretaris jenderal ni sada badan misi nama nongos aka parbarita nauli najulu abad ke-19 tutanova tahun. United Evangelical Mission guarna Padita Dr. Andar Pasarip tatangnya kon ibana asa sukses manguluhon badan mision napa dua onima terpilih tong di sidang raya ni Lutheran World Federation Padita Dr. Deonal Sinaga gawe anggota council jala terpilih musaibana gawe anggota eksekutif komite untuk bidang misi teologi dan keadilan di Portibio jala terpilih musedo sada anak ni mantan
pejuang buruh, anak nih Profesor Dr. Mukhtar Pak Pahan, Ima Padita Dr. Binsar Pak Pahan, gabe pimpinan nih sekolah tinggi filsafat di Jakarta, asa marhita ibana HKBP mengurupi Indonesiaon paradeo naka teolog na dinggan ngagabi profesor tong ibana jala parpu di situ tu adok sadaina hamua kaina terpilit sada ina nih HKBP di Dewan Gereja se-Asia gabi anggota eksekutif komitina ima amang inang Tiurida Boru Tabarat Nasian Banten tatangyakon naopaton ala wakil tadui di ukumene laupa sahaton berita nauli na mandok akasihi untuk Kristus dan jadi bermental pesimis karena terlalu banyak masalah-masalah dunia ini. No, kita diminta untuk optimis karena Tuhan bisa merubah yang tidak baik menjadi baik. Dan karena itu, karena sukacita itu, kita diminta supaya kita dipenuhi pada awal tahun ini dengan marlas niroha. Dengan marlas niroha imahita mangulahon ulauta mandungdung sadenggan-denggan mulai sian met situ tu saat tuna ubalga saurdut tu ulaun tohonan nabi nasahat ni di batatu ita baru pe lojau ngabui be amen teh alana ibarade do be ko itu baru ijabu jalala sadarion sada Januari ulang tahuku ono 30 tahun atik biado nganon diwain huriaon asa sangat deh Masudira HKBP mandok selamat ya Purus, selamat ya selamat ulang tahun usia 63 1 Januari ala nidang boy be Purus muse tanya aku kamu au soal Purus ta satahun nai mangulaun ulauku asa sadinggan-dinggan natong hula hai Purusani soal nang hubatupa mamuka Januari 2020 sadai di pasu-pasu tuata ma sudah hamu kamang do tamak kainang dina borhat bihamu sian bagas joron itu hatta the Lord be with you amen artanya ma itu mau lihat ma Tuhan di hatam nama ceuli nagabi habisuhon di hami unang ulu hami Tuhan disusai diarsai akka namasa di ngulu nami na marsikat sore ini na songon sodani padati i balik sama Tuhan asahu haposi hami ala hodo dewata na suntimbuli ikon posro nami diho na tarbaik kodo mambain akan nasu dinggani gabe denggan ditiki haletan jalala nima ikon digohilas niroha mahami ala hodo debatanami marhite las niroha ima Tuhan mangula hami di tahun naik baruon mangadopi siadopan nami mangasaon guarno sadenggan-denggan makubasi dongan nami jolma di bagas nami di parsauran nami nang di tonga-tonga ni ulaun nami dang holan akka dongan nami sapor siaon doto balik sama le Tuhan sude na marsaor dotami na pajupang dotami ikon patupaon nami na dinggan tunasida doh male Tuhan patupaon nami di taonon na dinggan tuaka dongan nami na tinopami akka suasuanani akka tobbaki asa boy hami Tuhan dau sian tangis unang mengadungi hami ala masa mara ala dang dinggan upatu pahami na dinggan tu akka dongan nami na tinopami asimaroham di sado HKBP di sude inganan
na tarida na tarbarita dot inganan na suding nasuhi asiroham di sudia ka partohonan parguguy na sida mamaritahon barita na uli turuasmu nang tunaso porsia hidope siya danak satu na usia lansia hutangnya ko kami di tahun on mulai hati madiho mari ite Yesus Kristus Tuhan namin ubasat kami tangyang amin.